Udah ngopi belum? Satu. Ada malas mambangnya. Siapa itu mukul gambang ada malas mambangnya. Ya, keren. Cik lo, cik cik. Cik lo. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Tentunya dilanjut kembali di season yang kedua tentunya masih bersama kesenian Lenong Nia Putri Betawi. Tentunya kali ini mengawali perjumpaan kami dengan seiring kehormatan. Kali ini tentunya saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang depannya sedikit yang jawab. Sekali lagi dah ya. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah itu dia kompak ya. Mudah-mudahan yang menjawab salam dibanyakin milik rezekinya, diberikan kesehatan, diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya tentunya bersama Lenong Niak Putri Betawi yang masih dipimpin langsung oleh Bapak Jertulis Hasan Aje dan Ibu Aci Bola. Tentunya yang beralamat di kawasan Rawa Lumpang, tentunya di RT 014 RW 008 Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Dan juga di koordinator ada Bapak Mandor Samidin dan juga penasehat ada Bapak Mandor Dai Sanudin. Kali ini tentunya untuk menghibur dan memeriahkan Sohibul Hajat yang sedang berbahagia selalu, yaitu dari keluarga Bapak RW Mat Rohim Bewok dan istri Ibu Nasi, yang mana beliau di kesempatan malam yang berbahagia ini tentunya melangsungkan acara Walimatul Arus dan juga Walimatul Hitan putra tercintanya. Tentunya yang ada di pelaminan sana. Buat kedua mempelai ada Rohaya, tentunya anak kedua putri pertama dari Bapak RW Mat Rohim Bewok dan istri Ibu Nasi dengan Bang Sodikin. Anak kedua putra pertama tentunya Bapak Sarim dan Ibu Suwani. Kita doakan buat kedua mempelai menjadi raja dan ratu sehari semalam dan menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Semoga dikaruniai anak yang soleh dan soleha, amin. Dan juga buat yang di hitan tentunya, buat yang di hitan buat Dede Asbi, kami doakan juga semoga diberikan kesehatan dan menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berbakti kepada nusa bangsa serta agama, amin. Dan juga tentunya kami senggol selalu buat yang punya lingkungan setempat, yang punya kawasan Jalan Pergudangan Sentra Kosambi, gerbang belakang, yang punya RT 01 RW 02 Desa Kosambi Timur, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Terutama kami senggol selalu buat Bapak Lurah beserta staf dan jajarannya, ada Bapak Sekdes, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor dan juga Bapak Jarok, para alim ulama dan juga para tokoh masyarakat tentunya yang sudah mengizinkan kami di kesempatan malam yang berbahagia ini tentunya untuk menghibur Sohibul Hajat yang sedang berbahagia selalu, yaitu Bapak RW Mat Rohim Bewok dan istri Ibu Nasi. Dan juga tentunya kami hormat kembali buat para tamu undangan yang sudah hadir. Ucapannya selamat datang dan selamat menikmati hidangan yang telah tersedia. Buat Bapak Ibu, buat pasukan batin juga, buat para pengejek, buat pagar ayu yang mungkin masih ada ya. Ucapannya salam sibuk selalu untuk Anda bersama Iya, bersama Lenong Nia Putri Betawi. Ya, kali ini kita dengan tembang-tembang versi Gambang Kromong tempo dulu. Yang suka request ya ditunggu selalu, yang hobi gambang. Lagunya versi, selamat mendengarkan. Buat Bapak Ulis yang punya depan sana, yang punya kawasan. Ya, Bapak Jertulis Idi Rosidi ya, yang punya kawasan, yang punya depan di sana, ucapannya selamat malam dan selamat mendengarkan. Sayang, ya kalau saya beliau. Tasikmalaya. Buat Pak Robert yang punya dadap, selamat datang. Padi lulut si padi mayang Pak Robert. Kalau padi cerai, tangkel adanya. Oh kalau ambil lagi lu. Sedang diturut memang, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang inyan. Bercerai muda, kita kawin lagi. Nyan. Biru, biru perwe robek bukannya kain. Biru, biru bukannya kain. Kalau kembang melati perwe robek jatuh di tanah. Sakit rindu Pak Judi bukannya main. Kalau sakit rindu bukannya main. Jatuhlah hati memang ada di mana. Ede panjang jasa. Panjang. Iya, itulah versi ya. Satu tembang lagu tentunya semoga terhibur selalu bersama kesenian Lenong Niak Putri Betawi. Dan juga disenggol buat yang punya kawasan yaitu Bapak Ulis Idi Rosidi. Ya, Mana dia orangnya? Ada mana? Di depan noh. Tadi mah lagi gendong cucu. Iya itu mah ada udah lagi duduk. Sekarang coba. Buat Pak RW Robert juga yang punya dada, alhamdulillah sudah hadir beserta rekan-rekan serombongan. Ya mah, apalagi mah? Ayo kita cente manis. Cente manis dah ya. Kita irama gampang. Pak Haji RW Udi mana? Itu di depan ada. Nengok ngapa nengok? Pak RW Robert. Satu. Satu. Yuk cente manis. Ali gumada, ali diguna. Buat Bapak Kasum Permasim. Ali diguna Bang Maru. Siri di gunung Perwe Robert, makanan nyonya. Sayang, sayang adenya Pak Haji RW Udi. Ready? Sedang diturut, sedang disayang. Juru tulis ini ya, aduh sayang. Sedang diturut memang, lagi disayang Pak juru tulis ini. Kalau bercerai muda Pak RW Robert, bercerai muda kita kawin lagi. Oleh-oleh di kota raja Pak Jidi, boleh tak boleh dibawa saja. Mana di mana anak kambing saya, anak kambing saya dibawa pohon warung. Mana di mana jantung hati. Bapak Ulis. Dih. Halo. Gemuk jasa. Makasih. Mau kemana dia? Mau kemana? Orang rumahnya kelihatan. Udah tenang. Mana kulon PRW Robet. Tinggal PRW Robet mana? Si mana wetan. Jiwa mati. Si mana wetan PRW Robet. PRW Robet ditunggu. Potong padi kolong jembatan. Sayang adenya PRW Robet. Sedang diturut lagi disayang PRW Robet. Aduh sayang, mana orangnya PRW? Sedang diturut lagi disayang PRW Robet. Kalau bercerai muda PRW Robet, bercerai muda apa rasanya? Oktovia PRW Robet, taksi tambangan boleh dilihat, dipegang jangan. Ini ku terpisah dari kawan-kawan PRW Robet, padahal ku terburu karena Pak RW Robet. Makasih buat Pak RW. Halo, halo. Siapa lagi Toy? Makasih, kita doain biar berkah Pak RW Iya, sama Pak Ulis biar pada sehat, Lancar. lancar rezekinya. Iya. Yang punya dadap RW Robet. Ujung kain kepala kain. Jiwa manis kepala kain. Kain ada Paulis ini direda-reda. Sayang adenya. Buat ayah Mandor Arsidi. Bagaimana gak mau sedih Pak Mandor Arsidi. Aduh sayang. Bagaimana saya gak mau sedih Pak Mandor Arsidi. Kalau sudah cinta ditinggal pergi. Teh manis Pak Mandor Arsidi. Ini lagunya dipandang manis. Apa maunya? Curi, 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 curi hatiku. Cuma-cuma Pak Mandor Arsidi kau selalu curi, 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 curi hatiku Bunda Aryati. Cuma, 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 dan jauh selalu. Buat Bapak Mandor Arsidi. Paulis, ayo ah. PRW Robet, sebaru selembar selembar. Mana ini Bapak Mandor Arsidi? Ada di depan. Bintang Timur, bulan kapangan. Jiwa. Mador Arsidi. Saya tidur bantalnya tangan Bapak Mandor Arsidi. Aduh saya. Saya tidur bantalnya tangan Perwerobe. Kalau satu selimut, satu selimut bantal berdua. Teh manis ada lagunya, dipandang manis apa maunya. Tadi bos apa yang siang? Bos Nasir. Iya, bos Palet. Bos Palen, Bos Nasir ya. Iya, ada. Bos Limbah. Orangnya mana ya? Tadi dia lagi nimbang dulu. Nimbang apa? Biasa. Oh, cari duit dulu. Iya, perabotan ya. Iyalah. Ayo kita bacain undangan dulu tuh. Iya, tentunya makasih banget buat Bapak RW Robert, Bapak Ulis Idi, yang punya kawasan tentunya ya. Dan juga buat Bapak Mandor Arsidi juga yang punya bling-bling, yang sudah hadir, ucapannya selamat datang dan selamat menikmati hidangan yang telah tersedia. Iya, tentunya kali ini ada amanat undangan yang harus saya bacakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan memohon rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa taala, kami bermaksud akan menyelenggarakan resepsi pernikahan anak kami yang insya Allah akan dilaksanakan pada hari Sabtu malam Minggu, tepatnya tanggal 4-5 Oktober 2025, 11-12 Rabiul Awal 1447 Hijriah, bertempat tentunya di kawasan Kampung Tanjungan, RT 015 RW 05 Desa Muara, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. Merupakan suatu kehormatan dan kebahagiaan bagi kami apabila Bapak, Ibu, Saudara, Saudari berkenan hadir untuk mendoa restu kepada kami. Atas kehadiran dan doa restunya kami ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya kami yang berbahagia Bapak RW Subur atau RW Jenggot dan istri Ibu Ariana dan juga Ibu Haja Irsa tukang sayuran selaku orang tua. Tentunya buat para tamu undangan yang belum mendapatkan undangan dari Bapak RW Subur atau RW Jenggot dan istri Ibu Ariana yang punya Tanjungan Muara, tentunya akan dihibur bersama Lenong Nia Putri Betawi. Dan juga pada tanggal 5-nya kami pindah di kawasan Bapak Mandor Kinon yang punya Jati Mulia. Dari tanggal 4 kami di Tanjungan, tanggal 5 Oktober di rumah Bapak Mandor Kinon yang punya Jati Mulia. Tentunya yang belum mendapatkan undangan, anggap saja yang saya bacakan undangan dari keluarga Bapak RW Subur atau RW Jenggot dan istri Ibu Aryani, anggap saja undangan resmi apa adanya. Yuk kami lanjut kembali tentunya dengan tembang-tembang irama gambang kromong tempo dulu tentunya. Semoga terhibur bersama kesenian Lenong Nia Putri Betawi. Iya, disenggol juga buat para tamu undangan yang sudah hadir, ucapannya selamat datang. Mungkin buat rombongan besan yang punya muara, yang punya lemo, yang punya garapan, yang punya tegelangus, dan juga yang punya kosambi, yang punya dadap, yang punya sidungkul. Ucapannya salam santai selalu untuk Anda yang punya kawasan kampung besar juga. Yuk, kali ini kita masih tembang-tembang irama gambang kromong. Buat Bapak Ulis Haji Idi Rosidi dan juga Bapak RW Robert yang punya dadap, dan juga buat Bapak Mandor Arsidi yang punya bling-bling. Yuk, Mama. Apa? Ini lagi nanya tukang e. Dan juga kami senggol selalu, kami doakan buat pedagang, ucapannya laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul buat ngempanin anak sama istri. Yuk, semoga terhibur selalu. Buat yang punya depan sana, buat kedua mempelai juga ucapannya selamat berbahagia selalu untuk Anda. Ayo. Sepanjang kita masih terus begini, RW Robert, takkan pernah ada damai bersenandung. Kemesraan antara kita berdua sesungguhnya keterpaksaan saja. Senyum dan tawa hanya sekedar jasa, bagai pelengkap sempurnanya sandiwara. Berawal dari manisnya kasih sayang, terlanjur kita hanyut kayak jaro iki. Buat juru tulis Haji Di. Ya. Bersenandung berawal. Sepanjang kita terus begini, ya sandiwara kemesraan antara kita berdua sesungguhnya keterpaksaan saja. Senyum dan tawa hanya sekedar saja, Bos Nasir, bagai pelengkap sempurnanya sandiwara. Berawal dari manisnya kasih sayang, terlanjur kita hanyut dan terbuai. Ku coba dan Mendampingi dirimu Pak RW Robert, selamat jalan. walau kadang-kala tak seiring sejalan. Terima kasih Bunda. Manusia kasih sayang, terlanjur kita hanyut dan terbuai. Buat Bunda, makasih Bunda Ariati. Bunda Ariati. Mana ini yang punya lagu dia ke belakang. Yang mana orangnya? Buat Pak Juru Tulis Haji Idi. Bos Nasir, Sepanjang kita masih terus begini, takkan pernah ada damai bersenandung. Kemesraan Udah. Juru tulis ke belakang. Cucunya nangis siapa? Iya, diteleponin. Kita mah nggak apa-apa, kita hormatin lagi. Iya, betul banget. Kita ini mah lagu dia. Lagu dia. Udah tadi. Udah tadi lah, nggak denger. Bintang tamu mah duduknya di belakang. Ada bintang tamu itu lagi nggak gampang. Iya, gaya melulu. Udah coba sebut-sebutin Toy. Iya, buat rombongan besan selamat datang tentunya. Yang baru saja hadir ucapannya selamat datang dan selamat menikmati hidangan yang punya muara tentunya besan ya. Dan juga tentunya buat yang punya depan di sana, buat Bapak Mandor Arsidi beserta Bunda Bunda Haryati. Bunda Haryati ya. Makasih banget Bunda ya. Semoga lancar rezekinya, sehat. Dan juga tentunya buat Bos Nasir, lagunya apa ini Bos Nasir? Bos Palet, mana dia? Lagunya apa lagi ya Bos Nasir? Gampang ya. Mana Bos Nasir? Oh, gampang dulu nih. Apa? Tadi dia minta ayam jago. Ayam jago? Siang, iya. Iya udah puterin mah. Ayo kita kasih Bos Nasir. Iya, ayam tadi jago. Dia udah ngebel. Oh, ngebel. Kita kirimin duit 2 juta buat nyawer. Udah tenang, udah disiapin. Ayam jago. Yuk. Kali ini kami kerja bareng bersama channel Bapak Haji Ali Bewok. Toy. Nah ada air masih pakai Bapak Kasum. Bapak Kasum ada? Iya, kita sebutin aja. Iya udah. Mandor Anon, ada Mandor Anon. Bos Boy lagunya Dingin Gambang. Bos Boy. Biarin yang demen lagunya kita kerjaguin ya. Iya udah puterin. Mandor Anon, di sini merapat. Bapak Kasum. Buat Bos Nasir. Bos Nasir. Ayam jago jangan diadu, diadu cingkirnya merah. Ayam jago jangan diadu, diadu cingkirnya merah. Bos Nasir jangan diganggu, kalau diganggu Bo Dewi marah. Bos Nasir jangan diganggu, kalau diganggu Bo Dewi marah. Buat Mandor Anun, buat Bos Nasir. Pukul 7, pukul 8, 9 kereta berjalan. Pukul 7, pukul 8, 9 kereta berjalan. Ditunggu sampailah kapan Bos Nasir, air mata jatuh di bantal. Saya tunggu sampailah kapan Bos Nasir, air mata jatuh di bantal. Ayo Bos Nasir. Buat Bunda Haryati. Mana Bos Nasir? Jalan-jalan ke kota Paris, lihat gedung berbaris-baris. Jalan-jalan ke kota Paris, lihat gedung berbaris-baris. Siapa itu si hitam manis? Bos Nasir sangat romantis. Siapa itu si hitam manis? Mana Bos Nasir yang hitam manis? Mana Bos Nasir? Ada depan Bos Abbas. Buat Bos Abbas. Iya, Bos Palet. Ya, Bos Palet. Besan yang punya muara. Kuda lari tidak sama kuda yang belang. 1, 2 si kuda lari tidak sama kuda yang belang. 1, 2 gampang dicari, tidak sama Bos Nasir seorang. 1, 2 gampang dicari, tidak sama Bos Nasir seorang. Buat Ayah Abbas. Bos Nasir. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umurku panjang, lain waktu kita kembali. Kalau ada umurku panjang, lain waktu kita kembali. Ede, Bos Nasir lagunya kosong. Kosong. Iya. Ya belum panas mah. Panasnya deket kompor loh, kalau meleduk. Bos Nasir, buat besan juga yang baru datang ini ya, yang punya muara. Tentunya salam kehormatan selalu di kesempatan malam yang berbahagia. Dan juga buat pasukan batik, Bos Abbas mana ya? Bos Abbas lagunya apa? Udah tadi. Udah. Besan lagunya apa ini Besan yuk? Yang punya muara. Buat Bunda Besan. Iya, buat Bapak Besan yang punya tembang-tembang. Orang sini mah nggak ada yang senang setambul. Oh, nggak ada. Yuk kita ke warung pojok yuk. Sekarang. Bapak Kasum ada? 3 kuplet udah nyanyi banyak. Yang punya samping kiri tentunya ya. Buat Bapak Kasum, buat Bos Bohai. Bos Bohai. Buat Bapak Mandor Anun. Mandor Anun. Ya, masih tembang irama gambang. Hitung-hitung malam mingguan, pura-pura mata melirik mingguan, padahal hati tertarik Bos Nasir warung pojok di Ampiran, hitung-hitung kekenal. Aduh aduh ding ding, mie rebuse. Yati. Buat Pak RW yang udah pulang. Wah. Ai ai ai. Wah. Kata dia mau bebodor keluar. Ya Allah. Banyak gila. MC-nya PA. Semuanya PA. Iya, panjaknya Panjak mah matinya dipanggang. Dibakar. Panjak matinya dibakar dia. Kalau penyanyi penyanyi ditusuk. Digodok. Udahlah. MC direbus. Udah Bang Cu dangdut dah. Udah, ya tentunya berakhir ya tembang-tembang irama gambang keromong. Kali ini kita kembali ke irama dut lenong Nia Putri Betawi. Tentunya yang masih dipimpin langsung oleh Bapak Jordolis Hasan Aje dan istri Ibu Aci Bola. Tentunya ya yang beralamat di kawasan Kampung Rawa Lumpang RT 014 RW 008 Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Ya, tentunya koordinator ada Bapak Mandor Samidin dan juga penasehat Bapak Mandor Dai Sanudin. Semoga terhibur selalu bersama kesenian Lenong Nia Putri Betawi. Dan juga dibingkis selalu buat yang punya wilayah. Buat Pak RT, Pak RW. Atau pelan-pelan dibenggo. Ya, dibingkis ya. Buat Pak RT, Pak RW, Pak Mandor, Bapak Jarok. Weh, ngeliatin bintang tamu nggak kayak main. Aji Bolot tuh nggak kayak main. Cari kibek kita.